Эй Аллахны къулу, ол затха ауурлугъунг тюшген эсе да, ол зат бойнунга келип сынам болгъан эсе да, Аллахынга таян. Адам кеси бир да къарыусузду. Адам джукъну эталмайды, Аллахны болушлугъу болмаса. Эм биринчи, эм биринчи Аллахынга таян. Аллахынга къач бу къыйынлыкъдан. Джыла, ичинги уруп джылап, Аллахдан тиле, тиле, болушлукъ тиле, кюч-къарыу тиле бу затдан кери болургъа. Андан сора адамланы ичинде джёнгер сайла, болушлукъ изле, межгитге джюрю, адам ичинде айлан. Къаллай? Ол затдан кери болгъан адамланы ичинде. Себеплеринги эт. Себеплеринги эт. Бюгюн себебинги этмесенг, айтама да, сен сау адам тюлсе. Атанг бла анангы джанларын саулай ёлтюргенсе. Юй бийченг башсыз тиширыу. Сабийлеринг ёксюздюле. Бюгюн тюл эсе, тамбла, даже джанынг саулай алайды. Джанынг саулай алайды. Бары юзюгюнг, тийренг, адамынг бары сенден эйли къалды. Барына сени зарарынг джетди. Бары сенден къоркъалла. Бюгюн ол халда башламагъан эсенг да, тамбла сен алайгъа келликсе, бары да алайды. Мен башха тюрлю боллукъма деген болмайды, къарнашым, болмайды алай. Барыны джолу да бирди. Дунияда, Аллах да сакъламайыкъ деб айтама, ол затдан адам кёзю, башы да, эси да кетиб, шашыб, алыныб, Аллахны аллына сюелсе, къаллай джумушакълыкъ излерге боллукъду Аллахдан. Къаллай джазыкъсынмакълыкъ излерге боллукъду ол Аллахдан ол кюн. Къаллай джандет излерге боллукъду ол адам ол кюн.